juga didengar seperti suara gemuruh keras antara logam mendecit dan mesin pesawat. Namun yang jelas suara tersebut datang dari langit. Sejumlah warga di Amerika Serikat, Jerman, Australia, hingga Kanada mendengar fenomena misterius tersebut yang sebetulnya sudah terjadi selama beberapa tahun belakangan. Tak sedikit yang beranggapan suara menyeramkan itu adalah trompet sangkakala Tuhan ataupun berasal dari peradaban alien. Benarkah? Ada banyak teori dan penjelasan ilmiah fenomena tersebut. Ilmuwan dari Geological Survey Amerika Serikat mengatakan bahwa itu bisa jadi gempa bumi kecil di bawah permukaan bumi yang memang bisa memancarkan suara yang berasal dari pecahan kerak bumi. Selain itu, David Hale juga berpendapat suara tersebut bisa saja terpancar dari meteor. Pendapat berbeda disuarakan oleh tim dari program riset pemerintah Amerika Serikat High Frequency Active Auroral Research Program menyatakan suara itu berasal dari pengaruh dari lini daya listrik, radiasi elektromagnetik, tekanan tinggi gas, dan jalur komunikasi perangkat nirkabel. Namun demikian, NASA berpendapat itu bisa jadi merupakan emisi suara dari planet bumi itu sendiri. Badan Antariksa Amerika Serikat ini menganalogikan seperti suara latar belakang pada film science fiksi. Pada akhirnya, suara tersebut masih menjadi misteri hingga kini, karena para ilmuwan belum bisa memberikan jawaban bulat atas fenomena alam yang terjadi.